Nyob qab nyob zoo tag nrho phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo tshaj plaws uas peb raug los thab xab nab nyob rau hauv moos hauv no. Hnub no yog hnub vas thib 7 lub 2 hlis xyoo 2020, uas yog hnub peb raug los thab xab nab nyob rau hauv moos ntawm no thiab. Thaum peb tau nqis hauv no lawm peb thiaj tau los ab na mais hauv tej hauv no kom tshiab khiv raws li qhov peb tso nej pom ntawm no. Tam ntawm no yog peb txhia txhia xus nuj tag nrho uas nqis pem hoo hias los rau hauv moos hauv no. Ib qho ntxiv uas lawv tso peb nqis rau zaum no kuj pom tau tias muaj kev txawv txav ntau yam tshaj plaws uas yog tias nyob rau lub xyoo no kuj pom tau muaj kab mob lwm yam ntau yam uas lawv phem phem oj mus ntau tshaj plaws. Yog li ntawd lawv tsoom fwv nyob rau hauv moos hauv no thiaj li hais kom peb cov xus nuj no tau nqis los pab lawv tu tej no thiab tsis tas ntawd los lawv kuj yuav muab tej no tu kom tshiab tshiab thiab yuav muab tshuaj tsuag rau. Yog li ntawd peb cov xus nuj thiaj nqis los tu tej no thiab thiaj los tu raws txoj kev ya no yog tu raws ob sab raws txoj ntug kev kom du lug uas lawv yuav muab tshuaj xij rau tej hauv no. Qhov no pom tau tias ib qho uas zoo tshaj plaws uas lawv tsoom fwv kuj xa peb tuaj pab lawv ua tej hauv no thiab tuaj khaws tej ciab xej uas yog muab pov rau tej hauv no. Yog ntawd peb thiaj raug tuaj khaws tej ciab xej no yam uas ntau tshaj plaws los li. Tag nrho cov kuv tso nej pom no ces yog peb tib txhia xus nuj uas tau los ua ke nyob rau hauv no xwb. No yog mus rau txoj kev ya uas txoj kev lom hauv tshiab no, peb thiaj yuav tau khaws kom du lug mus rau ob txoj ntug kev ya thiab khaws kom tag rau hauv lub nroog no uas cov kev loj tshiab mus ces tau khaws kom tag. Yog ntawd peb thiaj los coob tshaj plaws hlo li uas los rau yam txoj kev no puv nkaus. Kawg nkaus li. Kev pnyiab los yog tias kaus quav nyuj puv twm. Muab khib nyiab khaws li, neeg coob dhau. Tsawg. Coob kawg tsis nej mus nyias thaj tas. Xws li cov kuv tso nej pom no tod yog tib txhia tub kawm los yog tib txhia xus nuj tag no xwb, kuj yog los yam uas coob tshaj plaws li uas yeej suav tsis txheeb li. Peb yeej los kiag ntawm plaub lub tsheb lum me los los coob tshaj plaws li. Hnub no peb kuj pom tau tias los coob tshaj plaws los rau hauv moos hauv no thiab los pab tu tej hauv no coob npaum li qhov kuv tso nej pom ntawm no. Qhov no twb yog peb muab nws tawg ua rau ob pab lawm, ib pab ces khaws mus rau sab xis, ho ib pab ces khaws mus rau sab laug. Ces kuv tsuas thaij rau sab xis xwb, ho cov mus rau sab laug ces kuv twb tsis tau thaij. Cov ntawm no tsuas yog cov uas peb nqis mus rau sab laug xwb. Coob npaum li qhov kuv tso nej pom ntawm no, kuj pom tau tias muaj coob tshaj plaws hlo li uas sij hawm thaum uas peb cov neeg thiab ntag rau los ua ke ntawm no yog coob tshaj plaws.